Sslam lxir, rrbeḥ ara kent-in-ceggɛeɣ ɣef yessetmatin, ad kent-iniɣ azul merra fell-akent. Di tedwilt-agi-nneɣ tamenzut deg yidles n tmurt n Leqbayel neɣ tmeṭṭut taqbaylit, yeẓram, la femme kabyle, elle est mystérieuse, yeɛni ayen d-nniḍ fell-as drus. Ass-agi ad nehder tikkelt tamezwarut ɣef umendil. Ayɣer tameṭṭut i tettlusu amendil dagi ɣur-neɣ i tmurt n Leqbayel? Amek i teẓram, amendil-is neɣ tafunart-is yettarra-yas-d lḥerma, yettarra-yas-d, yettak-as udem, yettak-as ccbaḥa. Lumeɛna ilaq ad nẓer ansa d-tekka teḥkayt-agi, neɣ ansa d, amek armi tameṭṭut taqbaylit tettlusu amendil. Ihi, zzman akken i d-ḥekkunt les légendes, yella akken yiwen wasif dagi di tmurt n Leqbayel, win umi qqaren asif n Busellal. Asif-agi itett lɛebad s kra n win ad d-iɛeddin deg-s, abeɛda mi ara iḥemmel, abeɛda di ccetwa. Di ccetwa, ma qwan akken waman, ma ifat aman ad ilin s waṭas, win i d-iɛeddan dinna ad yečč wasif-nni, ur d-yettuɣal ara s axxam-is. Ihi, deg yiwen wass, llant akken tlawin di lexla, tama n wasif-nni, ɛeddan-d imennayen neɣ umi qqaren les cavaliers, imennayen isem-isen s tmaziɣt. Ɛeddan-d, ruḥen ad zegren asif-nni, ɣerqen, ɣlin ar daxel, bdan ad ttsuɣun: "Wah ruḥuɣ, abbuh, wah ruḥuɣ, wa ɣ-d-iselken, wa ɣ-d-iselken." Uzzlent-d tlawin-nni, tlawin-nni tiqbayliyin-nni, tigad-nni yellan xeddment lexlawi dinna rrif n wasif. Ɛeddan amek xedment, ilaq ad selkent imennayen-nni, meɛna swayes ulac lweqt wakken ad ruḥent ad d-awint, ad ssutrent win ara ten-id-iselken. Ihi amek xedment, d acu yellan gar ifassen-nsent? Ala imezran-nsent. Teẓram tameṭṭut taqbaylit tesɛunt imezran akkin i wammas, ttawḍen-d arma d tigecrar. Ddant amek xedment, gezment acebbub-nni-nsent, neɣ ayen umi neqqar imezran. Imi d-nejmaɛent s axxam, mi d-selkent akken yimennayen-nni, ddan-d akked-sent, hedren i wat taddart d akken tilawin-nsen d aslek i d-selken imennayen-nni, ur ɣriqen ara. Umbeɛd ihi, amek xedment tlawin-nni i wakken ad ṣṣrent iman-nsent, neɣ axaṭer ccbaḥa n tmeṭṭut d imezran-is, rsant tafunart neɣ rsant amendil i wakken ad ffrent akkenni, yuɣal-asent ccɣel leḥya. Leḥya, axaṭer tameṭṭut ur tecbiḥ ara mebla icebbuben-is. Rsant amendil, teqqim akkenni, tameṭṭut daymen tetteqqen amendil-is neɣ tafunart-is, tuɣal même ma yili umennuɣ deg uxxam, neɣ ad yili umennuɣ di taddart, neɣ ad yili umennuɣ di tejmaɛt, neɣ ad d-tɛeddi tmeṭṭut, ad d-tekkes amendil-is, ad t-tḍeqqer i talqaɛa gar lɛibad-nni ara yettnaɣen neɣ yettemyekcawen, din ad yeḥbes umennuɣ, dinna c'est un signe neɣ un symbole neɣ lḥerma. Safi, fken-as leqder i tlawin-nni, u ɛuhden Rebbi ar d ad fken lḥerma, ar d ad fken lqima i win ad d-iselken akken imennayen-nni, i win akken i yekksen ccbaḥa n tmeṭṭut-nni. Ɣef wayagi, a tiyessetmatin, tameṭṭut n Leqbayel tettlusu amendil. Yeṣṣer-itt, icebbeḥ-itt, yerra-yas-d lḥerma, yerra-yas-d ṣṣifa. Ufan tura, même nekkenti ad ten-nettlusu akkagi, akka xerṣum di les occasions, neɣ ad ten-nettlusu, ma ad ners taksut neɣ taqendurt n Leqbayel tecbeḥ, ma nerna-yas amendil, ad neqqim necbeḥ xir ma yella ur t-nersa ara, xir ma nexdem-d akkagi, atan xedmen-d icebbuben-nkent, neɣ xedment-as-d akka les coiffures-agi n tura. Ma teqqnemt akka ciṭ umendil, ternamt ciṭuḥ lfeṭṭa, tersemt taksiwt akkagi ixaḍen akken icbeḥ. Amnemt-iyi, yeɛni teẓramt iman-nkent, kul yiwet teẓra ṣṣifa-s. Ad nernu ciṭuḥ di sser. Ahat tadwilt-nneɣ n wass-agi tekfa, ttmenniɣ belli d akken tesfaydimt-d. Tadwilt nniḍen, ncallah, ad nehder ɣef tmeṭṭut daymen, ɣef tmeṭṭut taqbaylit, mais ad yili c'est un autre sujet. Hata ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin.